Ты сергери дебра ханик таретериллер холобура менен халас улугар маяга югеске кубулы буди дебы стапка жарбанка олус терехин яхтикаста. Улус табарон уран тахарачылара олухта охтор аты туту жарбанка тегар бея продукциятын камагаты катылатлар. Зоя Герасимова салгыр. Ухун кыхынга бәрмненнер ты сирин олухта охторугар сыллата и дебра ханига күйтүлях күннен болар. Олухта ох табарон уран тахарачылар бүкін эт үйт асарахан. Оғрот бурдуга хаттан аса келгетін оңыран ағалана тыгата хардылар. Тюрдюни сол астан агалан туроравин. Ют астан, эт астан, огородаха, оне сираха. Тюрд көрін бубарата бар. Байтахан сөйхи бута. Онтан оғылу тептел, оне котлет бутарап. Берін сөйтеттан чоқочықтығар тие, эт ағалық. Сыллата Рюси Тихиляхты кыттар төңілуттен қоту кеоператив бейл республикалы тылывыт продовольствие выставка жарбанкаға иннен бербетақты әлді. Үрін астан үгіз көріңі онна тахыржа ынақ сылгеті местенін ағылан нейленеғы қоту атылата. Бұл бойына сүйек бұд сентябі атылыттан үлілән. Мұна қатын бігігдерді түрден шытуын нәтізі қоту қаласы бұд, біргін ұбаханы дұрға жабытты. Молочка дәттер болдын, әт продукциятын дәттер болдын. Бұйылғы жарбанға ғордық ұнағатын атыға тағарбыттар. Убағатын онына ихін өйін жон қамағатық атыласта. Оны мана тыластып, тұғы сұрдұттан кірі-кіратық. Сылайы ұраты тұралар дей, сұны ұры тұрар. Тірәйіні аттон үші өйді. Гәдмәғ бейіні тағасы тұрды атылас.